Le djinn, sombre génie, odieux de la misère, fils du jeune lièvre et frère de la bière, Bacchus du Nord, obscur empoisonneur, écoute, ô djinn, une hymne en ton honneur. Écoute un chant des plus invraisemblables, un chant formé de notes lamentables, quand ses ébats un démon de l'enfer laissa tomber de son gosier de fer. C'est un écho du vieil hymne de fête, qu'autant jadis à travers la tempête, on entendait au rivage normand, lorsque coulait l'hydromel écumant. Une clameur sombre et plus rude encore que le hurrah dont le peuple s'entort, les transports de l'ivresse, autrefois épouvantaient le fond de ces grands bois. Dieu des cités, à toi la vie humaine, dans le repos et dans les jours de peine, à toi les ports, les squares, les ponts, les noirs faubourgs et leurs détours profonds, le sol entier sous son manteau de brume. Dans tes palais, quand le nectar écume, il brille aux yeux du peuple contristé, Christ lui-même est un Dieu moins fêté que tu ne l'es, car pour toi tout se donne, l'enfance rose et se sèche et se fane, les frais vieillards souillent leurs cheveux blancs, les matelots désertent les haubans, et par le froid, le brouillard et la bise, la femme vend jusqu'à sa chemise. Du djinn, à plein verre, garçon. Dans ces flots d'or, ces truites de boisson, roule le ciel et l'oubli de soi-même. C'est le soleil, la volupté suprême, le paradis emporté d'un seul coup. C'est le néant pour le malheureux fou. Fille du Porto, du Sherry, du Madère, de tous les vins qu'à la vieille Angleterre, l'Europe fait avaler à grands frais. Ils sont trop chers pour nos obscurs palais. Et puis le vin près du djinn est bien fade. Le vin n'est bon qu'à chauffer un malade, un corps débile, un timide cerveau. Près du djinn, le vin n'est que de l'eau. À d'autres donc les bruyantes batailles, le tumulte alentour des futailles. Les sauts joyeux, les rires étouffants, les cris d'amour et tous les jeux d'enfants. Nous, pour le djinn, nous avons des âmes, sans feu d'amour et sans désir de femme. Pour le saisir et lutter avec lui, il faut un corps que le mal ait durci. Vive le djinn! Au fond de la taverne, sombre hôtelière, à l'œil hagard éterne, démence, viens nous décrocher les peaux. Et toi, la mort, verse-nous à grands flots. Hélas! La mort est bientôt à l'ouvrage, et pour répondre à la clameur sauvage, son maigre bas frappe comme un taureau, le peuple anglais au sortir du caveau. Jamais typhus, jamais peste sur terre, plus promptement n'abattit la misère. Jamais la fièvre, au bon dur et changeant, ne rongea mieux la chair des pauvres gens. La peau devient jaune comme la pierre, l'œil sans rayon s'enfuit sous la paupière. Le front prend l'air de la stupidité, et les pieds seuls marchent comme en santé. Pourtant, au coin de la première rue, comme un cheval qu'un boulet frappe et tue, le corps s'abat, et sans pousser un cri, roulant en bloc sur le pavé, meurtri, il reste là dans son terrible rêve, jusqu'au moment où le trépas l'achève. Alors on voit passer sur bien des corps, des chariots, des chevaux aux pieds forts. Au tronc d'un arbre, au trou d'une crevasse, l'un tristement accroche sa carcasse, l'autre en passant l'onde du haut d'un pont, plonge d'un saut dans le gouffre profond. Partout le djinn échancelle et s'abîme, partout la mort emporte une victime. Les mères même, en rentrant pas à pas, laissent tomber les enfants de leurs bras. Les enfants, aux yeux des folles mères, vont se briser la tête sur les pierres.